Tapuji matuhatta, Maret de Mahita, Kian Bukoden, nomor 332 ayat 1 ayat 3. Mar hite goar ni bata ama doh goar ni tod anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di perbadia na tumpalangi doh tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma manang aha na denggan jala manang aha na niululuan ni Jehovah siyan ho. Ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha ihabasaon, jala marpangalaho haserepon, mararupon ni batam, haleluya. Martang yang mahita.
Ale Tuhan dia bata pergogo na suatu dosan hodo sileon apul-apul tuakka na marsak roha hodo sileon gogo tuakka na gale asima roham tata ma akka na marsak roha dohot akka na hona pangujunan tai tata ma hoy na sida jala palua na sida sian hagugutani asa patar di ida na sida hodo pangurupi apurusan dohot pangaramoti di hagugutan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita sian buku ede nomor 400 walpusada ayat sada. Tatangihon ma sikak ni patik ni debata ima sian sada Petrus 5 ayat 7. Tinggakun hamuma nasa na hinol sohon niru hamuna tuibana adi sarihon do hamuna. Ujaha saulat nai. Tinggakun hamuma nasa na hinol sohon niru hamuna tuibana adi sarihon do hamuna. Atong rak mangidogo kumahita tuadu pandebata lau mangula na hobar Tuhan tanai. Ale Tuhan debata sai pargugo mehami mangulahon na hobar tu patingmi. Amin. Mari demahita siat buku ede nomor 600 walpusada ayat sada 1 ayat 2. Oh
Katopo tima dosa nagulangi, di hadapan ni Tuhan Debata Jehovah, martangiang mahita. Ale Tuhan Debata, nabadia jalan nabonar. Orasi jala pertaluk ni roha, jala nabasar doho. Tai marpangulahi maroham midahami. Ibaheni tai sesama sude dosa nami. Dan ngadong nahu pangasahun hami dukon ni asini roham. Patigoran na pinatupan ni anakmu do nahu pasangah kami di jolom. Dibaheni pasonang jala apulima hami akkana ni hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Waga-waga ni debata taringot tu hasani dosa. Adong dori hita situa ni malim na songoni. Na hudul di siamun ni habangsa di hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbaheni bana do panguluon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangakun nasida asa ngapun mari debata na digijang. Amin. Maret de mahita sian buku de nomor 427 ayat 1 ayat 2. Malam
Patangihon ma hatani debata trupuk epistel di hari mingguon. Shalom, hamanginang, suang-songni gihamu anak kunami. Songon trupuk epistel di minggu tasadarion, ima nanienet sian hatani tuhata, sia 2 Korintus 12 ayat pitu sahat rodi ayat 10. Marsikak soring mahita amanginang, auma ayat nagajil, hamuma ayat naginap, di ayat pasapuluhon, rak mahita majahaon. Jala asa unang huagijakon akka pangukapon na sumurong natuau, hona basir-basir doau di sibuku, ima suruan di sibolis, na mamupuki ahu asa unang hupatibo diriku. Tulu bali do pangido sian Tuhani, asa sumurut ibana sian au. Gabe didok ibana tuau, tukma asini rohakku diho, ay dihagaleodo suntibul hagogoon, asa taganon mahu papuji-puji diriku di bagasan akka hagaleokku, asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Rak mahita di baini sonang do hilala bagasan akka hagaleon, pangalia auyon, asa saon pangalileon dohot hagugutan ala ni Kristus. Ay jumpa gal au disi asa margogo. Songoni masahat na Martua do akan natumangion hatani debata jala naupiopsa. Amen. Mari de mahita sian buku de nomor 610 ayat 1 ayat 2. Tidak kon ma apor siautai songon na hina tidak kon ne dongata sapor siaun disadok pertibion ra mahita mandok au porsea ibata Jahoba hidup ama pargo dosan natuna palangin doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni ibata Jahoba nasa sadai imanan tinubuhon di Maria nagaganyan siyang di probadia, andorang sa laubuhan. Ido tuhata, na tumaw na bernit, di panghuman ni Salatus, na matetarpajal lo ibana di hao pinorsilang, na tuwa-tuwa na toro nung ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siyang di bata Jahoba, amanay perguna sa tudosani, di simay bana pemamulak sogot tu tanoon, manghumihalak na mangulu doho na mate. Au persea di ton di probadia, jaladong sa na badia, huriya kapanalak Kristen akan abadia, doho hasani dosa, doho detay naman dok, mulak mangulu sogot daging nihalak ng mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amen. Kabigima titing na masa di ureta sa minggon.
Parhalado kay Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguan di bagas joro dohot na patupahon parmingguan di bagas taganup marsada-sada. Lasuhut ma Pasahaton namisian parhalado selamat ulang tahun turuas ni Huria nama ulang tahun hari hatu tubuh dohot nama ulang tahun pardongan saripeo di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Na parjolo guarni mingguta ima minggu sapulalu dung Trinitatis. Minggu 16 Oktober 2022 masuk mahita tu minggu sapulalu dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hastulu sadauni di bata ama anak dohot to di parbadia. Tapi ini mingguta ima di sarihon di batado ganup nama rukil. Allah menjawab setiap pergumulan. Paduahon danak na tubuh. Nah di hari Kamis tanggal 6 Oktober 2022 nunga di bahasa-bahasahon tuhata sada dana bawa tu keluarga amang Marsal Ohan Silitonga inang Sintia Nani Laura Sinaga nomor register 08 Sia 5 alamat Tendana Residen G8 nomor 02 Tangerang Selatan Wiksion. Hipas do dak danahi nang naturasna. Saya di pas-pas tuhat nama dak danak natubi nang naturasna. Petuluhur ruas namoding. Nah di hari Kamis tanggal 10 Oktober 2022 nunga marujungulu amang Syahrin si Hombing. Tutup umur 10 tahun. Alamat di Gang Warga RT 06 RW 02 Serpong Wikanan. Hinabaluhon ni inang Roida Pandiangan manadiko 2 yanakon. Nunga tu dia di TPU Pamulang 2 Pondok Benda Tangerang Selatan di hari Jumat tanggal 14 Oktober 2022. Tabuan mari bagasan tangyang asetibu dia puli tuhata Yesus Kristus keluarga na tiningkal honna. Papaton ruas na pidda. Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2022 Mang Benny Benediktus Panjaita dohot inang hot Ria Polres Hinda si Tohang nomor register 0828 Ikanan Perum Citra Prima Serpong Sada Blok B Sada nomor 24 RT 04 RW 04 Kota Tangerang Selatan Dang B tarsurat nasida gabe ruas ni hagawe Serpong sialan nunga pida nasida tupos parmingguan Perum HKBP Perumnas 2 Bekasi Distrik 10 Sia Bekasi. Palimahon titing parbagason. Titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ima Billy Fernando Pasaribu. Ruas ni HKBP persiapan resort Letare. Yanak kone amang Sintua Raymond Pasaribu almarhum inang Helina Situmorang. Alamat Wisma Tajur Blok A3 nomor 04 RT 01 RW 07 Kelurahan Tajur Kecamatan Ciledug Kota Tangerang. Dohot Rina Febriani Simanulang. Ruasnya HKW Serpong Resort Serpong Bor Nyamang Jantua Simanulang. Inang Meliani Nenggolan. Alamat Pondok Pakulonan Blok M Onom nomor 1 RT 07 RW 05 Kelurahan Paku Alam Kecamatan Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan, Wik Galilea. Pasu-pasu parbagasun di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2022 pukul 08.00 WIB di Gereja KWP Serpong, Resort Serpong. Paunapon. Hukum siasat gereja Manang Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon. Mulai sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2022 nunga hona ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon Manang hukum siasat gereja ima inang Masriani Jaya Purba ruas ni Huria terdaftar di nomor register 00 onom alamat di Komplek Pesona Serpong Blok B Sada nomor Sada Wikanan. Nasida hona ruhut Parmahanion Dohot Pamicangon Manang RPP ala marhasohotan so sian pangatoy ni Huria sonima mardalan RPP tunasida tabuan manasida di bagasan tangyangta papituhon
pangibation ni lansia HKBP Serpong tu HKBP Malang Resort Malang. Hobar tu program ni lansia HKBP Serpong tahun 2022 taringo tu pakobasyon pangibation ni lansia sadarion minggu tanggal 10 Oktober 2022 patupa pangibation do tu HKBP Malang Resort Malang nasida madohote parmingguon jala pasahaton ede puji-pujian di parmingguon pukul 08.00 WIB. Pangibatianon ni uluhon ni uluan ni Huriata HKBP Serpong amang padita Robert Hutapea marhite pakubasionon tutabana ma las ni roha martabataba ma hasadaun dohot manarihon na rekod di punguan lansia pawaluhon parpidaon manang mutasi padita HKBP Serpong Resort Serpong khobar tu surat keputusan manang SK parpidaon manang mutasi padita HKBP Resort Serpong songonon ma jadwal rangkaian mutasi a serah terima uluan ni Huria HKBP Bintara nunga di patupa na di hari Kamis tanggal 6 Oktober 2022 pukul 10.00 WIB. B. Pangujak kono ni amang padita Robert Hutapea hobar tu SK mutasi nomor 4/4 garis miring PDT garis miring SK garis miring 08 garis miring 2022 gabi uluan ni Huria di HKBP Bintara Resort Jaka Sampurna nunga di patupa di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di parmingguon pukul 10.00 WIB. C. Serah terima pendeta HKBP Resort Serpong di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2022 pukul 10.00 WIB. D. Pangojak kono ni amang pendeta Samuel Togar Hamonangan Ambarita Bartu SK mutasi nomor 477 garis miring PDT garis miring SK garis miring 08 garis miring 2022 gabi padita HKBP Resort Serpong huhut paparhaton amang padita Robert Hutapea di Patupa di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2022 di parmingguon pukul 10.30 WIB. Acara ramatama dung sipul parmingguon arian di ruang sekolah minggu. Tabuan ma di bagasan tangyang saluhut na pakubasionon asa mardalan dohot dinggan jala marsangap ma goarni itu hatta. Pasiahon. Pakubasion pertangyangan wik. Parhalado manosoy sudah ruas ni Huria di ganup wik asa dihaburjuhon madohoti pertangyangan wik. Songonon ma hatotuan partikian ni pertangyangan di ganup wik na dibuka pukul 20.00 WIB. Parjolo hari Rabu tanggal 10 Oktober 2022 WIK Ebenezer di Patupa secara tatap muka meringanan di bagas ni keluarga situa pitua Samosir Inang Erlita Hutagalung. Huhut di Patupa acara pertandingan hata dohot keluarga pendeta Robert Hutapea Inang Jojor Malau. Paduahon hari Rabu tanggal 10 Oktober 2022 di WIK Philadelphia di Patupa tatap muka Laos Huhut Pangapulion tu keluarga amang jahe di Manaik Huta Barat Inang Magdalena Silitonga amang keluarga Osen Manalo Inang Dewi Sartika Sihombing Huhut nama Jabui na patuluhon Makalason Alanong Malum amang calo situa Asbo Tokatorop Meilana Manalu. Patuluhon hari Kamis tanggal 20 Oktober 2022 di WIK Jerusalem di Patupa tatap muka di gereja Laos Ramah Tamah pertandingan hata dohot keluarga amang pendeta Robert Hutapea Inang Jojor Malau. Papaton hari Kamis tanggal 20 Oktober 2022 di WIK Sion di Patupa secara Zoom daring. Palimahon hari Kamis tanggal 20 Oktober 2022 di WIK Kanan di Patupa secara Zoom menang daring. Pasapuluhon Jojo Persidohot menupahi renovasi gedung Nomensen Christian Center di Sipoholon.
Domu tuna patulus son pisi HKBP gabi pasu-pasu tu sadok portibion HKBP Serpong patuduhon ulaun di renovasi gedung Nomensen Christian Center di Sipoholon. Rencana anggaran gudangna 250 juta rupiah. Domu tusi dipangido huriatama asa sudi ruas ni HKBP Serpong Parsidohot menupahi jala manggohi dana tu biaya perbaikan ni gedungon. Tupak boy ma ditransfer tu rekening gereja HKBP Serpong rekening bank nomor 2 garis miring sada pitu opat garis tolu 5 sada my bank cabang Alam Sutra Serpong atas nama Huria Kristen Batak Protestan mana HKBP jala dipatuduhon ma bukti transfer tu situa wik manang tu bendahara ni Huriata. Masa pusada acara puncak pesta parheheon sekolah minggu HKBP Serpong. Sekolah minggu HKBP Serpong nunga patupa rangkaian pesta parheheon sekolah minggu tahun 2022. Pesta on marhite tema marsada lahohehe jala subtema anak sekolah minggu dohot guru sekolah minggu HKBP Serpong marsada ni roha jala lamar situtu di parsaoran memuji-muji Tuhane. Rangkaian ulaun menuju tu puncak pesta parheheon nunga dimulai di hari Minggu tanggal 10 September 2022 1 Oktober tanggal 8 puncak acara pesta parheheon patu paun masa darion Minggu tanggal 16 Oktober 2022 pukul 10.00 pukul 16.00 WIB di gereja HKBP Serpong. Riama sude yanakon sekolah minggu Roma dohoti parmingguon di pesta puncak parheheonon. Pasapulduahon pilihan khusus tangkap bencana gempa di Tapanuli. Sangonang taboto di hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 masa do lalu di Tarutung doh nahumaliangna lalon berskala magnitudo 5,8 skala Richter nama bahen hama susah jolma dohot sega arta gudang jabu rumah sakit dohot gereja nasega merupak rapat parhadado HKBP Serpong nunga mutuson asa tau rupi na korban honalalo do mutusi di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2022 di sude parmingguon patopaun ma papungu pelea 2 hali pelean adorang sojamita ima Huria dohot pusat jala pelean paduahon ditujuhon tangkap bencana lalo tarutung tau rupi ma dongata natongon mengadopi parmarahan bencana lalo masa pultuluhon manggoti komplo alaman parkir gereja panitia pembangunan naing patupa ulaun manggoti komplo manang papin blok parkir nadong nuaing tunai baru ala nunga godang sega konblo sinuaing jala rikot gotion ditayi panitia do manggoti konbloon mamuka hari Senin tanggal 17 Oktober 2022 saat hari Senin tanggal 24 Oktober 2022 nama ngula hosa ima PT Master Block Indonesia pinangido matu sudah ruas ni Huriata asarap mangatusi moloadong namaol parkir saliling masa ni ulaunon terlemu bijaka acara Huria dohot parmingguan di gereja pasaplopaton seminar remaja HKBP Serpong 2022 pendamping remaja HKBP Serpong mengotang sudir remaja HKBP Serpong asa parsidohot di seminar remaja na dipatupa di hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 pukul 14.00 satu pukul 16.00 WIB marenganan di gereja HKBP Serpong pembicara Ima Martin Manurung MTH tema seminaron ima my body is God's tubuhku baitmu pas pelimahun seminar orang tua remaja HKBP Serpong 2022 seminar orang tua remaja HKBP Serpong naing dipatupa di hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 marenganan di gereja HKBP Serpong dimulai pukul 14.00 satu pukul 16.00 WIB dot pembicara pendeta Eliunus Gulo MTH. Tema seminar Ima keluarga yang tumbuh bersama di dalam Kristus adalah warisan yang paling berharga. Sangonima suara titing di minggu ta sedarion atau dangan lebih apit akka subdi ulaun boima tajahat titing tersurat
Jala titing parhepengon, boy mata jaha di laporan parhepengon, nang disagihot tu hitam berhiti, kuya grup, di ganup wik, marsada sada, martanyang mahita. Tuhan para si roha, nagkukuwaso dohot dami, mauliatis itu marohanami Tuhan, di partikian Arianon, saya totong do diramoti ho ngulu nami, sa minggu manipat kami, boy do kami Tuhan, mangula kaulaw naman naragami, jala di ari sadari ope, di palwaso do pe kami laho makamuliatehon, sudi dinggan di basam, sudi ngulu nami. Tuhan, ajari mahami asa saya totong, madok mauliate tuho, nung hubigi kami suarani titing na masa di huriam di bagasan sa mingguon, adong do Tuhan berita las ni roha, jala adong berita do ni roha, alay sawon kami na porsea, ahapin na masa di tonga-tongan ngulu nami, ikom madok mauliate do kami tua do panmi. Tuhan, atong tangihon ma tangyang nami, na roha mi marsoba pasahaton sudi, alu-alu ni roha nami. Tangyang ele-ele pangiduan nami, rapaduhot ruasmu. Tengah kami ma Tuhan, ruasmu naung modding, ima amang Syahrin si Hombing, nahina baluhon ni inang Roida pandiangan, dohot yanako ni nasida, liska si Hombing dohot peri si Hombing, asimaroham Tuhan say homa, nambah daw ni inang Roida pandiangan rapaduhot keluarga, asa unang lalap nasida tari luilu ala ni habut ni rohani nasida, marhiti hapor siyaw nadong ni nasida Tuhan, daw nasida manatap tujulo, Babua portibion parsatok kinado. Tuhan, hutanya ko kami do sakap ni anak ni Huriam, anak dohot boru, ima dina patupa nang manjalo pasu-pasu parbagason, ima Billy Fernando Pasaribu, dohot Rina Febriani si Manulang, asimaroham Tuhan saya paturuma kadalan pengurupion, tunasida asaboy nasida mardame sonang laho maday asin roham huhut mamereng yanak ko ni nasida laho majalo paso-paso pardongan saripeon marhite-hite na posong padita diare halehetanna tanggal 20 Oktober 2022. Tuhan tanya kau kami do Huriam HKBP Resort Serpongon nadong disabungan pagaran songoni nang pos parmingguan paso-paso masaluhut akan posom naung nutus so tu pos pelayanan nasida Tuhan asamar situ tu nasida lahu melayani pasahatun berita nauli samar hiti Tuhan lamtang jalato gua karwasmu marhaposan dan pola mabiar madalani ari-ari ngoluna tungpe kudang buluson nami akahamaulon dohot akan masa di tonga-tongani portibion. Tengok kami saluhut na Tuhan aka kegiatan-kegiatan na masa di Huriam aka sabungan non pagaran songoni nang pos parmingguan asiroham Tuhan mai teto di parbadia boy dengan sudi mardalan bayan sangap di adopanmu nasun badiai. Tengok kami dotong pamimpin ni bangsa namion asam ramesona kami Tuhan itonga-tonga ni negara na huha holongi hamion daw siyan akka parbulat-bulaton reho bisu na siyan ho tuwa maritanami asam bisu na sida patupahon akka naulina denggan itonga-tonga ni bangsa namion Tuhan nami para si roha na sumurong supaya matikina Tuhan naing pasatun na posom amang padita kalpin o pusunggo mahatam na badiay song nang ozahan ng ulo nami paso-paso mahami sa luhut na asa hatami buhay kwatu si hami jala buhay hulaon hami di sudi gulumit ng ulo nami jala paso-paso nang naposomi asa di pasahat tikos marhiti Tuhan lam marsangap guarmi jala tang haporsyaw namin atong Tuhan pasahat kami masudi gulumit ng ulo nami di bagasan sa minggo tujolo sa homan na mga ramote hami jala paso-paso Tuhan aka ruas mula di bagas sa parsahiton mula itong nangadong na sila dirawat di rumah sakit nang di bagas dabi sa homan na madaw ni na sida paso-paso aka ubat na pinakena jala paso-paso manang keluarga na sida na marawat na sida sa totong di bagasan pakirimon pabuah horo Tuhan nami di tiki halehetan na lehonomo aka hamalumo ni panahit tu aka ruas muna di bagas na parsahiton atong ngomatayangan nami Tuhan pasat kami walan marhiti anak Tuhan Yesus Kristus jala matayangan ilehet nami hon
Amin. Marede Mahita, yan buku ede, nomor 500 sada ayat 1 ayat 3. Damini di batana sumurung sian salu naroha imana mangramoti akka ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus hata ni debata tu hita di bagasa tikyon di minggu saplualo dung Trinitatis. Ima di enetsian kitab Nehemia. Nehemia bidulima mamukamesian ayat sada mengujungi ayat 10 tolu. Nehemia bidulima mamukasian ayat sada mengujungi ayat 10 tolu. Tajahama kama kenang marsika soring. Songnam maidok. Alu-alu nisi tuan natorop. Dungi mengangguk badar ma si tuan natoropi ro di jolma nasida. Dopak haha anggi nasida halak jaudi. Alayang gona deba mandok ikon lehon nami nama haumanami porlak anggur nami dohot bagas nami bain si koram asa terbaik kami manuor eme managam haleaon.
Nuaing pe ya songoni sibuk ni ha angginami, songni do sibuk nami. Aka anak nami pe lau songon anak nasida do. Hape idama. Ikon lehon nami nama anak nami do boru nami. Bahen hatoban. Nunga pola mangarup debasian boru nami. Jala marhaguan debata tangan nami. Hau manami pe doho porla anggur nami. Nunga sahat tuhala na asing. Jadi marpikir marohaku di bagasan, laus mangonai hata mau tuhala na sangap doho tu akka induk. Nikku mamandok nasida. Nunga manjalo bunga ni hepek kamu, hape ganup sian haanggina, jadi hupaluhut ma sadaluhutan na balga mangalo nasida. Dungi nikuma dang denggan pambahen munai. Daikon marhabiaratu debatata hitanian. Tama marparange alani pangisayon ni halak parbegu musutai. Wa paulak kamu matu nasida sadarion hauma nasida. Porlak anggur nasida, porlak jetu nasida, dohot bagas nasida, rodi bunga ni hepeng, eme, anggur dohot miak, naung tinunggu muna sian nasida. Akup ni hupas pasma parodaraan ni bajuku huhut hudok. Saya songoni ma pas-pason ni debata ganup jolma naso maka joncokon hataon. Sian jabuna dohot sian artana. Ikon songoni ibana terpas-pas. Jala luangan. Dungi sandok luhutan ni mandok. Amen. Jala dipuji nasida Jahoba. Halak situan natoro pipe di ulaudo. Khobar tu lomo, khobar tu hatai. Songoni ma sahat na. Rasa empati sangat diperlukan di tengah-tengah kehidupan manusia. Berempati bagi orang yang membutuhkan pertolongan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di ngolut tadi portibion molo taida ngolu ni jolma akamang akenang dibagi do tolu bagian na parjolo ima ngolu jolma na sangat berkecukupan na paduahon ima ngolu jolma na boy dohonon pas-pasan. Na patuluhon akamang akainang ima ngulu jolma na marhaurangan yang tidak berkecukupan. Tentu amanginang kehidupan orang yang tidak berkecukupan perlu do siurupan. Sangat perlu ditolong, sangat perlu dibantu. Alani rikot situtudo adong rasa empati, dakolan sebatas simpati ya. Karena itu amanginang melihat karena adanya orang yang tidak berkecukupan perlu yang namanya ada rasa empati, bukan hanya sebatas simpati. Alanya karena berbicara tentang empati bukan hanya sebatas rasa kasihan. Alai berbicara tentang rasa empati, ketika orang berempati
ada tindakan nyata, ada pambahenan na betul-betul nyata tarida sian halak nama ngurupi. Jala boy dohonon akamang akainang, itulah yang membuat orang yang di dalam minta pertolongan itu menjadi semangat kembali dalam menjalani hidupnya yang dimana sempat bisa dikatakan tak semangat lagi, atau bisa dikatakan hilang nyawanya sedikit. Boy dohonon songoni ati akamang akainang. Alani salinai rikodo dohonon perlu do rasa empati. Berbicara tentang rasa empati yang menginang, tentu molo diibaratkan, kalau seandainya diibaratkan, itu seperti air di padang gurun. Sangat dibutuhkan orang yang betul-betul dikala dia membutuhkan air di padang gurun. Mau doa kamang, akainang, air di padang gurun ate. Tapi ketika jumpa air itu amanginang, kembali yang namanya kesegaran ketika dia mendapatkan air. Ibarat air di padang gurun, ima boyunon parjolo rasa empati. Begitu juga empati itu kalau seandainya diibaratkan seperti air hujan yang dinanti-nantikan tanaman ketika di dalam kekeringan. Yang dimana tanaman itu bisa dikatakan sudah hampir mau mati, layu. Alai tikiro hudani, aik hudani, gabe segar kembali, bisa hidup kembali. Yang tadinya hampir mati. Molo di huta-huta kamang kainang, sangado tikiau di sini kalang, sangado kekeringan terjadi. Ape ngedisuan jagung. Jagung kan tolu bulat doi. Jadi molo kira-kira 2 minggu dung disuan, molo dang ro ai udan akamang akainang boydo honon melos do jagungi. Jala boydo honon dang berkembang be, maul berkembang. Alai tikiro ai udani akamang akainang adong kesempatan untuk hidup kembali. Ima boydo honon rasa empati. Sangat-sangat diperlukan. Jala ido namasa di bagasan turpukta sadarion di minggu 10 lalu dung Trinitatis. Sangat diharapkan yang namanya rasa empati itu menginang. Ima na diharapkan bangsa Israel na mula siantano pembuangan Babel. Dung sahat nasida di Yerusalem. Suku-suku untuk kita kamang kenang. Buasa makirim nasida. Kenapa orang Israel yang pulang dari tanah pembuangan itu mengharapkan yang namanya atau merindukan yang namanya rasa empati itu? Aharwa nama sa akamang akainang. Totuna dialami nasida do situasi sulit. Mereka mengalami yang namanya situasi yang sangat berat. Situasi yang sangat sulit. Apa rupanya menginang situasi yang sangat sulit, situasi yang sangat berat yang mereka hadapi. Jadi akamang akainang dung mula nasida boy dohonon setelah mereka pulang dari tanah pembuangan sampai ke Yerusalem, itu posisinya amanginang masih hidup pas-pasan. Memang tutudo adong do tano nasida. Ya, ada tanah mereka. Baru itu ada memang ladang mereka, bahkan ada yang namanya kebun anggur mereka, bahkan ada rumah mereka amanginang. Alai masa mati kii kelaparan. Akhirnya akamang akainang boy dohonon tiki masa kelaparan ini. Jadi untuk mencukupi kebutuhan keluarga, maka idokon nakin ayat sada. Karena banyak anak perempuan atau anak laki-laki di tengah-tengah keluarga itu, mereka sangat membutuhkan yang namanya makanan itu. Manang mulai dokem bahasa Indonesia sana gandum, tiki mulai di konteks Batak eme. Sangat mengharapkan untuk mencukupi kebutuhan. Tapi amanginang karena hidup mereka karena masih boy dohonon mula sian tanah pembuangan tu Yerusalem masih mandasor dope. Masih hidup pas-pasan. Akhirnya waktu mereka terjadi masa kelaparan,
untuk mencukupi yang namanya kebutuhan mereka menginang ikon digadi nasida ma tanona. Mereka harus menggadai kebun anggurnya, mereka harus menggadai ladang mereka, bahkan manginang tempat tinggal nasida pe rumah mereka harus mereka gadai. Asa boy mangulu, asa dapotan nasida emei, asa adong dipangan nasida. Asa boy melanjutkan kehidupan ini. Alai situasi berat yang pertama amanginang ya. Situasi na borat na parjolo. Dakolan situasi na dia pinasida. Padua homuse situasi sulit yang mereka harap yang mereka hadapi itu adalah mereka dikenakan pajak amanginang. Dikenakan pajak yang ditetapkan oleh raja. Padahal tanah bukan lagi bisa dikelola mereka. Ladang mereka bukan lagi bisa dikelola mereka. Karena sudah digadai. Tapi ikon nasida do manggarar pajak yang ditetapkan oleh raja. Alani doa kamanga kainang. Sampai mengutangi manasida tuh halak na boydohonon yang mempunyai kekayaan yang banyak. Jala akadongan sahumna dua kamanga kenang. Satu suku mereka orang-orang Yahudi yang termasuk bisa dikatakan sudah kaya. Ikun meminjam manasida kamanga kenang. Alani jala tiki meminjamia kamanga kenang karena mereka tidak bisa lagi membayar yang namanya pinjaman mereka. Ikon boy ma dohonon geleng nasida gabi jaminan. Anaknya laki-laki, anaknya perempuan, jaminan bagi orang yang memberikan pinjaman tersebut. Alani dua kama kenang. Anak nasida olodo gabe dibahin buda tubang sonasing digadi sakama kenang. Ido situasi na borat di alami nasida. Itu situasi yang sangat berat. Di waktu situasi yang sangat berat itulah amanginang mereka sangat mengharapkan yang namanya rasa empati. Jala boy dohonon tepat donasida mangido yang namanya rasa empati itu tujuan mereka siapa yang mereka tuju. Yang menjadi pertanyaan amanginang, kepada siapa mereka mengharapkan rasa empati itu? Pasti totuna halak na berkecukupan. Halak na berkecukupan isi dui. Siapakah itu? Iya, si Nehemia manginang. Si Nehemia bukan hanya sebatas berkecukupan di harta, bukan. Tapi boy dohonon ibana statusnya gubernur pada saat itu yang diangkat oleh Raja Persia untuk memimpin orang Israel yang berada di tanah Yerusalem yang masih di bawah pemerintahan Raja Persia. Ibana ma'akamang akainang tempat pangalu-ngaluhon bangsa Israel. Tapi amanginang Nehemia terbukti dengan nyata ada rasa empatinya. Bukan hanya sebatas simpati amanginang. Ketika bangsa Israel menyampaikan keluhan-keluhan mereka, pergumulan mereka, situasi berat yang mereka hadapi amanginang. Ditangihon si Nehemia do angguk-angguk nasida. Jala akamang akainang bukan hanya sebatas didengarkan, tidak. Tapi ada tindakan nyata, perbuatan nyata untuk menolong orang-orang yang berada dalam situasi sulit. Ahama akama kainang, tindakan Nehemia. Apa tindakan nyata rasa empati daripada Nehemia? Nah parjolo akama kainang. Yang pertama, dia marah. Molota ida kama kainang di ayat onomi rimas doibana. Dia marah kepada orang yang memberikan pinjaman itu amanginang. Marah.
Jala di papunguna sida do diadakan dianya amanginang sidang jemaah yang besar. Dikumpulkan dia semua orang Israel itu. Yang khususnya pemuka-pemuka agama dengan orang-orang yang menderita karena utang tadi amanginang. Ya. Tiki di papunguna sida amanginang, tindakannya itu dia marah, dia ingatkan pemuka-pemuka atau orang-orang yang kaya tersebut amanginang. Dia ingatkan bahwasanya, kalian kenapa sampai menjual yang namanya, maaf amanginang ya, menjual saudara kalian untuk jadi budak kepada bangsa yang asing. Molo taida di ayat itu songoni, tindakan si Nehemia. Dimurugi do, dipasingot do. Ada kekuasaan dia, kesempatan dia untuk mengingatkan. Si pata kamang akenang, adong do jabatata, dan peduli kita. Tuhala na betul-betul memintakan pertolongan. Tapi kalau si Nehemia betul-betul nyata tindakan dia, dipasingot dia. Jala dirajumi do kamang akenang. Disadari oleh yang orang-orang yang memberikan pinjaman itunya kesalahan mereka karena mereka menjual saudara-saudaranya untuk menjadi budak. Padahal si Nehemia sudah melakukan usaha supaya yang sudah menjadi budak sebelumnya di bangsa yang lain, dia usahakan untuk kembali ke Yerusalem supaya tidak menjadi budak. Tapi orang-orang kawan-kawan dia bisa dikatakan sasuku kamang kainang, mereka membuat kesempatan di dalam kesempitan. Karena tidak bisa menebus utang-utang mereka, mereka buat jaminan anak-anak daripada yang minta pertolongan itu untuk diperbudak bagi bangsa yang lain. Dimuruki do akama kainang. Ido na perjolo. Tindakan empati yang betul-betul nyata dilakukan oleh Nehemia. Paduaon akama kainang. Tindakan nyata yang dilakukan Nehemia adalah didokon nasida do akama kainang. Di ayat 10. Di ayat 10 ya akama kainang, dia terlebih dahulu bahwasanya mengatakan yang pernah keluarganya meminjam uang sama dia. Dah, tiki di bagasan hausahan. Jala boydo honon saudara-saudaranya pun yang mana ada orang meminjam uang sama dia, didok kondok kama kenang. Dang hujalo hamibe, tidak akan saya minta. Artinya amanginang, tindakan dia terlebih dahulu untuk menggerakkan hati orang-orang yang memberikan pinjaman ini. Ido mambahen tergerak akama ngakainang. Tergerak hati orang yang memberikan pinjaman itu. Bahwasanya sudahlah, kata si Nehemia, gak usah kita minta lagi, tak usah kita minta lagi. Yang kita telah pinjamkan itu. Bahkan pulangkanlah ladang mereka, pulangkanlah kebun anggur mereka, pulangkanlah yang namanya rumah mereka. Itu dilakukan oleh si Nehemia. Jala gabe dohok maaka amang akainang halak na mangaleon nakin. Inilah rasa empati luar biasa dari Nehemia. Akadamang do dainang hinakulongan di bagasan Kristus Yesus. Di tonga-tonga parngulut takamang akainang tutu jupang do halak na betul-betul maaf akama kenang dang adong be rasa empati. Kita holan sebatas simpati do. Ketika ada orang-orang dalam pergumulan yang berat, dalam kesulitan yang berat, kita holan sebatas kasihan do. Asiro hati. Ale dang adong merpembahenan, tidak ada perbuatan nyata seperti yang dilakukan oleh si Nehemia. Alania kamang kenang. Marhite turpukon, melalui firman Tuhan ini kita diingatkan, kita diajak supaya mau untuk menghidupkan rasa empati. Alai molo di serpongon akama kenang las dorohaku. Buasa udokun las rohaku. Pada saat ada beberapa huria yang minta pertolongan, terbuka dorohata. Tiga hal ya teh. Boy dohonon adong opak huria rotu serpongon mengido pangurupion terbuka dorohata. Las dorohaka makenang. Terlumboi ma di situasi
sulit nuai ngona kamang akainang nama sanuaing ditarutung. Tongma ikon adong do rasa empatita. Dakolan sebatas simpati. Ikon adong do tindakan nyata kepada orang-orang yang betul-betul membutuhkan pertolongan. Alania kamang akainang sahalinai. Hata ni dibata di bagasati kion. Napaingotok kita. Asa mangulu mahita di bagasan rasa empati di tonga-tonga parangluta. Amin. Mauliate mali Tuhan di pasah rohnami. Didenggan di basam asin roham na boy hujalohami di tonga-tonga parangulon nami. Tarlumo mali Tuhan marhiti hatam nanang marsaringar di tonga-tonga ari pinar badiamon. Na paingotok kami, na manugu-nugu kami, asaboy kami mangulo di bagasan rasa empati. Kurajumi kami dole Tuhan, ala nang parjolo doho, berempati di tonga-tonga parangulon nami. Takas dua yali Tuhan, dihilala nami, jala huboto kami, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus naung dilihoko di tonga-tonga ngul nami, napaluok kami, sian hamatian nasa liling-liling nai. Alani ali Tuhan, ido dasor nami, laho mangulahon, rasa empati di tonga-tonga parangulon nami, atong amang nabasa, totong ma todi parbadiami, na mangajari kami, na paingotok kami asa nguluhon rasa empati di tonga-tonga parangulon nami, asa marhiti hamili Tuhan, na olo panguluhon rasa empati di tonga-tonga parangulon nami, marsangap ma guarmu na badiay. Ali Tuhan, ngulu nami di bagasa sa mingguon, totong hupasat tami, asa homa na mandongani hami, homa na mamasu-masu hami, tarlumubi sa ruas ni huriam, HKBP Serpong secara khusus. Totong ali Tuhan pasu-pasu akan nalutangan, pasu-pasu aka perkerejuan aka amanami inanami. Asa menjadi saluh nali Tuhan. Asa boy pakken nasidai dinalaho mangurupi aka dongan namar hurangan terlumobi di tonga-tonga parangulon nami. Nang songoni pakken nasidai dinalaho mencukupi segala kebutuhan nasida. Atong ali Tuhan pos rohanami molohodo na mandongani hami di bagasan parangulon nami, margogodo hami laho mamolus ari-ari nami nang peragam aka pergumulan naro di tonga-tonga parangulon nami. Atong ali Tuhan sahat dihoma ngulu nami doho todi nami. Oma tangiang do elik-elik nami nahu pasatami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taudu timamu saya kamang akainang maredehita uhud papungu pelean. Dinahu mo sorohaki
Kendiom maya opat jonjong mahita sulna. Tapasa mapiliat tatu Tuhan debata martang yang mahita. Ale debata aman namin na di Banua Gijang. Hodo haroron ni salut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tayo masya na nilihom mi tuhami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu paraset kami pilihanon. Pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di portibihon. Wahai marohan nami marhiti-hiti tondim. Asalam hutan dahami. Godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir kami mandok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajom, say sauk malomo ni Roham di batong onsong na di Banua Gijang, lehoma tuhami sadero nga ulisya pari, say sama dosa nami songong panesa nami, di dosa ndongan mardosa tuhami, una kami togion tu pangujunan, palua mahamisian pangago. Mula mahamu di bagasan dami, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar homma damena tutodim.